He kōrero hou tā mātou e hāngai ana ki te wahine Māori i pūhia rā kia mate i roto o Hakatere. I Hakatere a Heta Gardiner i te rā nei, Heta, he aha ngā kōrero o te wā? Scotty, nā ō mātou mahi rangahau i hahū ake i ngā tātai whakapapa o Peggy Noble, he uri ia nō Ngāti Māhanga, he pekanga nō te waka o Tainui. Tuia ki tērā, kei te tipatere mai tōna iwi, te iwi o Tainui, ki konei ki Ōtautahi i tēnei rā tonu. Kātahi rātou ka tipatere atu ki Hakatere, he manaaki i te whānau pani te mahi. Ā, āpiti atu ki tērā, Scotty, kua puta wētahi punua kōrero e pā ana ki a Noble, ko tētahi he wātene Māori ia i te wā o tana matenga, Ehara tēnei i te kōrero tika, ehara tēnei i te kōrero pono Scotty, ehara ia i te wātene Māori, engari ko ngā kōrero pono e pā ana ki a ia i puta mai, e ai ki te hapori o tēnei rohe, he wahine manaaki tangata, he wahine awhiawhi tangata a Noble, nō reira koia tērā te tangata kaha ki te manaaki i te hapori Scotty. Heta, kua puta ētahi kōrero i ngā Māori o te hapori e pā ana ki tēnei parekura? Scotty, kei te kaha ngā Māori o tēnei rohe ki te whakariterite i wētahi karakia kia taea e rātou te tuku i wā rātou mihi, i wā rātou whakamiha ki roto i te whare i tū ai tēnei kōhuru. Ā, kei te rongo pai i te mamae o ngā Māori o tēnei rohe, i puta te whakatau o tētahi o ngā kaumātua, ko te mamae o te kotahi, ko te mamae o te katoa. Ā, tuia ki tērā i kōrero au ki a Te Hurinui Clarke, ko ia tētahi o taua hapori, ā, ko tāna he manako ka whai wāhi ngā āhuatanga Māori ki roto i ngā whakaritenga o tēnei mahi. Ko te wāhi tika ki au kia haramai ki te marae nei, Ā, ka taea e te marae te manaaki i te tini me te mano, nā reira, mēnā ka haramai ki konei, karakia ai, whakatau ai i te wairua, ā, koinā te mea tika ki ai. He ta, he kōrero hou rānei i puta ake i ngā pirihimana i te rā nei? Scotty, i puta te whakatau i a Viv Rickard, ko ia tērā te kaikomihana tuarua o ngā pirihimana, me Brenda Boyle, ko ia tērā te māngai mō te Manatū Whakahiato Ora. Kei te āpiti atu rātou i te 100 atu anō ngā tāngata ki ngā tari o te hiranga tangata. Ko te take kua tini ngā kōrero whakawetiweti i ngā tāngata o ēnei tari mai atu i te kōhurutanga e rua rā ki muri. Nō reira he mārama te kite kāore ko ngā whānau anake, kāore ko te hapori o Hakatere anake e mau ana ki tēnei mamae, engari kē ko te whenua whānui o Aotearoa. Scotty, nā wai i hē kātahi ka hē kē atu. Tika marika tēnā, kia ora rawa atu koe Heta Gardiner i ēnā whakamārama āu. Tino pai rawa.